neylän bän en pek beenerim kışı, ani onnan, ani o nezamansa bitecek, ama bu zamana bizdä yaklaşêr kendi sonuna 2022-ci yıl. Bu aftaylan biz geçireriz eski yılı, sıra gelecek karşılamaa eni. Mutlaka eni yıla girärkän insan kendi yaşamasında eni sayfayı açêr, eni yaprakta, pak yaprakta yazêr eni kendi ecelini. Herbirinizä dilerim, bu yılın sonuna kadar kendi çıkışlarınızı yapasınız, hem dä açık üreklän, pozitivlän, hem dä kısmetlän üzünüzdä adımnamaa gelän eni yıla. Ama şindi adımnêêrız eni günä. GRT kanalından sabaa hayır olsun. В каждом взрослом ребёнок живёт, каждый из нас ждёт Новый год. Вкус мандаринов у всех на губах, честная детская радость в глазах. Поднимем бокалы и выпьем до дна за счастливую жизнь, что Богом дана. Мы сильны духом, нас не сломать, мы с детства умеем мечтать. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Оп, фарай. Оп, фарай. Оп, фарай. В каждом доме веселье и смех. Сегодня радости хватит на всех. Плохое сгорит в бенгальском огне, на счастье устроит вполне. Пусть чистое небо над головой подарит душе мир и покой. Пусть радуют дети мать и отца, об этом попросим Творца. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Загадай мечту на Новый год, утопи в шампанском пепел. В твоей жизни будет поворот, главное, чтоб ты заметил. Eni yılda belli ki, küçüü dä, büüü dä bekleerlär nesä şaşılacek işleri, sürprizleri. Sürprizleri hem baaşışları kableder uşaklar Gagauziyada, Komrat dolayında. Çünkü çalışêr bölä kurumnar, angıları bu baaşışları hazırlêêrlar. Karcaazkaylan hem dä Ayaz dädusunnan onnarı getirerlär uşaklara, evlerinä, analara, bobalara da yapêrlar birär gözäl yortu bu eni yıl yortularına karşı. Çünkü taa inanêrız, ani var Ayaz dädusu, var Karcaazka, inanêrız, ani yazdıynan nesä bir mektubu, bu iki personajı, angıları eni yılın simvolu olêrlar, onnar mutlaka geleceklär, hem dä uşaklar bu umudu ani kaybetmeerlär, bunda yardımcı olêr Komrat kasabasından Elena Akbaş, yardımcı bölümün başı olarak. Elenaylan şindi lafedecez bu temaya, çünkü karavan Eni yıl yortusuna karşı, o artık başladı. Adım-adım gider, hem dä sotsetilerdä bunnarı gözlederiz. Lena, sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Ne keyfiniz var sabaa vakıdında? Çok ii keyfim var. İlk söleyim, ani bän sizä yalnız gelmedim. Geldim te o gözäl tavşannan, önümüzdeki 2023-üncü yılın simvolu. Onu isteerim sizä hediye etmää, olsun sizä bölä bir, onun gibi bölä bir şen, işçi, nicä söleyim, bölä tatlı bir yılınız olsun sizin, bütün kompaniyanızın, bütün cümlenizin. Saa olasınız. Kär dünkü programada da taa bir tavşancık bizä baaşladılar, o da çam aacında dalcızında asılıdır, bunu da koyacez altına. Ko simvol bizä dä yardımcı olsun, sizin dä ellerinizä saalık. Saa olun. Allah yardım etsin. Lena, yollandı karavan, o artık dördüncü yıl sizdä ilerleer. Herbir Eni yıla karşı, 19-uncu yıldan, sevinmeli getirersiniz o uşacıkları, angıları bunnarı alem en pek bekleerlär. Bu yıl nasıl çalışmanız gider, toplayabilersiniz mi baaşışları? Hepsinä mi etiştirebileceniz, angıları sizin listenizdä var? Savaşacez hepsinä, nesoy da olmasa, bu yıl çok zordu. Çok, hepsi için, herbir insan için, herbir memleket için çok zor bir yıl geçti. Şindi dä zor vakıt. O için bän pek переживать edärdim, nicä söleyim. Ani düşünärdim, ani vardır, ani yarım gecä uyumadım, düşünärdim, Bože, därdim, spisok var, uşaklar var, te uşaklar, ani her yılın biz onnara geleriz. Ne yapacam bän o tatlılıklar, oyuncaklar, bir şey olmarsaydı, nicä bän onnarı, uşaklar bekleer bizi. Nasıl umutlan gözlerindä bekleerlär. Da umut verdik onnara, ani her yılın geleriz onnara, onnar bekleerlär. Yabancı erlerdän, şindi bu yıl başka memleketlerdän, maalesef, yok bizä bu yıl bişeycik gelmedi. Bän inanêrım, çünkü şindi çok zor yollamaa, bu avtobuslar gezmeyi kabletmeerlär bişeycik. Ama şükür Allaha, erimizdä insannar, kim tatlılık getirdi, kim oyuncak getirdi. Bir aylä ikinci yılın artık bizä geçän yılda pek çok oyuncak hem pek çok tatlılık getirdilär. Onnar kapladılar hepsini olmalı. Kurtardılar bizi yani. Ama var taa insannar biraz sıcak ürekli, var, pek çok, saa olsunnar. Da paylaşêrlar kendi. Saa olsunnar. Var insannar, ani yaptılar kendi hediyelerini, kendi kutularını, ani bir korobkacık çocaa, bir korobkacık kızçaazaa. Şindi avşam bana bir çocuk, bir adam yazdı, o da bu afta getirecek tatlılık, sordu, ne lääzım. Oyuncaamız, şükür, pek çok var, tatlılık biraz etmeer. Ani deyni, ne kadar taa çok toplêêrız, taa çok uşak ekleriz, taa çok çocuk, kızçaaz, ani kabledecek bizdän hediye. Oyuncaklar var, etişmeer tatlılık mı? Tatlılıımız da var, ama oyuncaa hem tatlılıa görä oyuncak çok var. Ani taa da çok. Biraz tatlılık taa olsa bizdä, ani olacek taa da çok uşaklara, ani verelim. Bölä. Ama Allaha şükür, erindä topladık, pek çok tatlılıımız da var, pek çok oyuncaamız da var, şükür. Artık raat, içim raat, ani uşakları Uyuyabilirsiniz mi? Şindi raatım. Bakın şindi, bilerim, ani savaşêrsınız kaplamaa Komrat dolayını, ölä mi? Osa sınırlarından da mı çıkacınız? Biz çıkêrız artık. İlk hediyeleri, podarkaları kablettilär bizdän Tarakliyadän. Orada многодетный, малоимущий bir aylä var. Kaç uşacık? Onnarda beş uşak, ama ikisi üürener burada sport liţeyda, kızçaazlan çocuk. Sport liţey-internat, sportsmen onnar ikisi dä, ii erleri aldılar bu yıl. Çocuk gitti Turţiyaya, geldi mestaylan, kızçaaz lääzım gitsin за границу, nereysä, молодцы. Başarılı uşaklar. Başarılı. Da, üç dä küçücük var, onnara yollandırdık, mamusu geldi buraya bu uşaklar dolaşmaa, onnara verdik, hazırladık hediyeleri. Sora hep Taraklıdan altı çocuk var, onnara da verdik hediye. Burada Komratta gezdirdik bizim Noel babaylan hem Karcaazkıylan biraz. Dün Fidancıktaydık, reabilitaţionnıy ţentrda. Ani yavaş-yavaş yollandırdık karavanımızı. Eni yıladan sanêrım, ani etiştirecez. Ama olêr ölä, ani eski Eni yıla kadar vereriz. Çünkü insan bir getirer tatlı, oyuncak da onnarı lääzım vermää. Uşaklar bekleer, o üzdän. Bu gözäl bir şey. Bizimcä, gagauzça eskicä Eni yıl, eskicä Eni yıla kadar. Bunun için Kolada yortuları olacek, eskicä Eni yıl, hey-hey. Uşaklar hep bekleer. Uşaklar bekleer. Her yılın ölä olêr, ani eski yıla kadar, eski Eni yıla kadar biz vereriz hediye uşaklara. Şindi nicä düşünersiniz, bu yılın bitkisinä kadar hepsini, kimi kararladınız, hepsini mi götürebileceniz? Etişebileceniz herbir mi evä? Etişecez. Spisoklarda bendä çok uşak var. Çoyundan kontaktları kaybettim, adresleri, bendä bir uyma tefter var. Artık bulamêêrım onnarın numaralarını, hiçbir şey. O üzdän Olga Nikolaevnaylan primariyadan baalantı tutêrım. Onnardan spisok alacam. Çok bölä fukaarä aylelerdä, neredä var uşacıklar, deyni gidelim onnarı da hediye edelim. Ondan başka biz sabaa Allahın yardımınnan gideriz Çok Maydana, resursnıy ţentra. Orada var 14 uşacık, onnarı pozdravit edecez, gidecez Noel Babaylan hem Karcazkaylan bizim. Bölä, ani yavaş-yavaş. Te bu masalı bir atmosferayı kim kurêr? Ayaz dädusu hem Karcazka, onnar kim? Ayaz dädusu benim çocuum. A, ne gözäl. Karcazka onun devuşkası, Aniçka. Onnar genä kendi kuvedinizdän, kendi yakın insannarınızdan kurêrsınız bu yortuyu. Benim çocuum ölä, o pek beener bunu. Bana: "Mama, hadi ne zaman başlayacez, ne zaman başlayacez?" Deerim: "Dayan artık, taa erken, çocuum." "Net, hadi, hadi," deerim, "hadi birkaç adres götürelim dä onun ürää biraz uslansın." Gösterdim sizä videoları, portretleri gördünüz, nicä o, bän koyêrım internetä da, dädu bizdä на все сто verer bir emoţiya da. Kendisi dä за рулём. Şindi biz isteeriz biraz da düzmää maşinayı deyni, arabayı deyni belli olsun, ani o Ded Morozun arabası. Araba kardaşım bu üzdän aldı, deyni olsun bizä taa kolay gezmää. Ama şindilik gezer çocuum, kardaşımın taa pravaları yok o işä. Düzecez onu, deyni olsun Ayaz dädunun arabası gibi. Belli olsun, ani o gözäl olsun. Siz yıl-yıldan bir şey eniliklär çıkardêrsınız. Nesä deyecez, bu araba için geçti yıl laf olmadıydı. Nesä eni fikirlär, eni ideyalar getiräkän, insan savaşêrsınız bir eni yıl atmosferasını kurmaa. Ne kadar insanın ürää lääzım geniş olsun, ani te bölä büük havezlän yardımcı olmaa başkasına deyni. Siz bundan nelär alêrsınız? Bän bundan alêrım büük bir pozitiv, büük bir ateş bölä yanêr bendä, ani bän isteerim. Bu bendä, ne bileyim, ani kalma bir şey içimdä mi ne. Bizi anam, bobam da bizi ölä büüttülär küçücüktän, çünkü anam da ii ürekliydi, bobam da öleydi. Da biz küçüktän büüdük, bölä üüredärdilär ihtärlara ya, iilik içindä, ani. Şükür, ii yaşadık, prost yaşamadık, ne oya geçirmedik küçükkän. Ama bizi anamız, bobamız üüredärdi, ani ihtärlara lääzım yardım etmää, ne o yaşa lääzım yardım etmää. Bir uşacaa ölä. Benim kendi uşaklarım da vardı. Bän zorluk, var, ani küçücüktülär. Da zorluk geçirdim. Eni yıl geldiynän bän bilerim, ani onnar beklärdi, ama bän elimdän bişeycik gelmärdi. O üzdän bän şindi bunu te bu uşaklara, benim kendi çocuklarımnan beraber hepsiciinä uşaklara savaşêrız vermää te bu emoţiyaları bu. Ama şükür olsun insana, ani bizä inanêrlar, yardım ederlär. Hepsimiz birliktä yapêrız. Ani bän yalnız hiçbir şeycik yapamayaceydım. Hepsi insannan bir erdä, insanın yardımıylan. Görerim, ani gözlerinizdän dä te bu iilii, ani yapêrsınız, bu karavan, ani götürersiniz insannara Eni yıla karşı, te uşaklardan kuvet çarpêrsınız kendinizä. Ölä. Nesoy emoţiyalar uşaklarda var, açan kablederlär bir baaşış, deyecez, tatlılık mı olsun, bir oyuncak mı olsun? Ne gördünüz, ne alabilirsiniz? Uşaklar şen, bu yıl söleyecäm, bizdä bir enilik var. Bir kızçaaz, Saşa adı onun. O заниматься olêr bu fotozonalarlan, ani воздушный şarlarlan yapêr. Da o hazırladı bu воздушный şarı uşaklara. Dün Fidancaa götürdük. Hediye, podarka uşaklar kableder. Ama o воздушный şarı verdiynän uşaklar dün atlardılar sevinmeliktän. Bän dä onnar, bän ölä ожидать etmedim, ani ölä emoţiya uşakları kabledecek bir воздушный şarik kablettiynän. Ani desän, naşey o воздушный şarik, pek paalı da diil, ani uşak satın alabilir onu, deyni şişirsin dä. No verdiynän uşaan elinä onun yanında da bir hediyesini, onnar atlardılar sevinmeliktän ve onnar sevinerlär, bän dä onnarlan bir erdä 1000 kat taa o kadar şenim, ani sevindirebildik onnarı, o uşakları. Saşa çok saa olsun, saa olsun hepsi insannar, ani bizi brakmêêrlar, ani yardım ederlär da onnarın hatırıylan, onnarın iiliinän yardım edebileriz, sevindirebileriz bölä bir волшебный, bölä bir, bir büülü yortu yapêrsınız. Büülü yıla karşı. Çok maydana gideceniz Komratta, taa bir erä mi çıkacanız karavannan? Karavannan biz Komrat içindä gezecez, çünkü, nu, bakalım, bekim dä yakın erlerä, bekim Kirsov tarafına, bekim Dizgincä tarafına, neredän olacek bizdä uşaklarımız. Allahın yardımıylan çıkacez orayı da, ama şimdilik bizdä Komrat içindä var spisoklarımız. Onnarı savaşacez deyni etiştirmää eni yıla karşı. Çünkü çoyu bekleer bizi, burada bekleerlär erindä. Uşakların bu, deyecez, yufka kolaylıklarlan aylelerdän nesoy boyları taa çok? Uşacıklar 4-5 yaşından, 2 yaşında var, 14 yaşına kadar uşacıklar var. Taa büük uşaklara artık oyuncak vermeeriz, vereriz bak hediyelerini, tatlılıklarını. Deyni ayledä varsa da iki küçerek uşak, bir dä taa büüyecek, onda küsmesin deyni ona da vereriz bir şeylär. Bölä. Ama taa çok küçük uşaklar, taa çok 7, 8, 6, 5, bölä uşacıklar. Bölä. Lena, siz diil sade Eni yıla karşı bölä bir hayır adımını yapasınız bu uşaklara karşı. Bütün yılın sırasında hep çalışêrsınız bu uurda. Bu yıl acaba 2022-nci yıl nesoy sizä deyni geçti? Ne yapabildiniz, ne kalêr Eni yıla? Şükür Allaha, ani zor vakıt, ne olsa da olmasa, ama insan bizä yardım etti. Biz ilkyazdan başladık, Krıçun için imeklär hazırladık, ihtärlar için hazır imeklär, dolma sardık. Ukraynadan benim arkadaşım, podrujkam bendeydi, uşaklan yaşadılar bir ara. Da o bana yardım etti, imeklär hazırladık, hazır imeklär aylelerä daattık, gezdirdik. Bölä iş tä yaptınız, hazır imeyi. Hazır imeyi, deyni onnara da olsun bir Krıçun masası. Hazır imeyi. Sıcak-sıcak otursunnar, tatlı-tatlı isinnär, bölä ani. Sora imekliklär daadêrız ihtärlara, hastalara, ani yatalak olanlara, rubalar hazırlêêrız bu, nicä söleyim, многодетныйları, çok uşak aylelerä, sora fukarä aylelerdä, ani. Ne elimizdän geler, Allaha şükür, yapêrız yavaş-yavaş. Nicä düşünersiniz, bu işiniz ilerleyecek mi ileri dooru? Var mı gelecää? Bän hiç düşünmedim, ani o durgunacek. Ne kadar bana insan yardım edecek, hem ne kadar benim ayaam, elim tutacek, Allahın yardımından saalıım olsun, pak ona şükür ederim, bu işi yapacam. Şükür, saa olsun benim adamım, saa olsun benim kardaşım da yardım eder, uşaklarım yardım eder. Onnar bana yardım ettikçä, bän dä ayakta duracam. Taa ilin dä biraz işlär gider, ölä mi? Da. Çünkü kurdunuz dolayınızda ölä bir atmosfera, ani kim dä yakında bulunêr, onnar da bu iilik içindä yaşêêrlar. Ölä. Bunnan yaşêêrlar. Gene sabrederlär, dayanêrlar. Çünkü zor bölä bir, hepsicii bunu dayanamayacek. Çünkü bän çekettiynän bir ruba сортировать etmää, bölä yaş-yaş, 5 yaşında, 4 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında. Bendä içer dolêr portallan, ayakkabıylan. Ani adamım, A, girer, naşey genä sän yapêrsın burada? Te var bir aylä beş uşaklan. Onnara lääzım toplamaa. Saa olsun, hiç bişeycik demeer. Hadi topla. Yardım eder paketleri çıkarmaa, getirmää. Açan insan geler almaa, genä arabayadan, maşinayadan çıkarêrlar, yardım ederlär, çok saa olsunnar. Lena, sizä saburluk canınıza. Açan bölä iilik işleri, hayırları yapêrsınız, var umudum, ani canınıza taa çok, te bu emoţiyalar sizä taa çok kuvet vererlär, hem dä Allah da iki o kadar sizä zeedelesin bu iilikleri, ne siz yapêrsınız. Çünkü uşakların gözlerindä görmää gülüşü, sevinmeli hem dä kısmeti. Bundan alem taa paalı yok bişey dünnedä, ölä mi? Ölä, ölä, dooru. Ne kadar çok da taa insan bulunsun, kim yardımcı olacek bu uşaklara baaşlamaa, paylaşmaa kendi varlıınnan hem dä kendi sevinmeliinnän. Kolay gelsin işinizdä, ayaz dä, hem dä karcaaz kadar. Yollar açık olsun. Arabanızı da gözleyecez kasabada, ne zaman gezeceniz. Saa olun, saa olun. Gelän yortularınız kutluca olsun, evinizdä herzaman varlık olsun, saalık olsun, sizä ayakta herzaman durmaa, hem dä o insannar, angıları sizi tutturêrlar bu iiliktä, onnara da kuvet. Çok saa olun. Hem dä saalık. Hepsinä saalık. Usluluk bizä. Saalık, usluluk, mir olsun dünnedä, cenk olmasın, iilik olsun, insan biraz taa sıcak ürekli olsun biri-birinä, çünkü bitki vakıt çok kollêêrız, okuyêrız, çok prost işlär. O üzdän, ama inanêrız, Allah büük, Allahın yardımıylan, kendi isteemizlän üreemizdä iilik olsun, sabır olsun. Hepsimizä saalık Allah versin. Saa olun, Allah versin. Hem dä bir gözäl laflarlan musaafirimizi geçiräkän, isteerim aklınıza getirtmää, ani bizimnän birliktä kendi gözäl sabaını çekettirdi Elena Akbaş, yardımcı bölümün başı. Karavan, angısı yollandı hem dä ilerleer bu yılın sonuna kadar, bekim taa bir yılın çeketmesindä dä ilerleyecek. Ayaz dädusunnan, karcaazkaylan hem dä Lenaylan birliktä ilerleer Komrat kasabasında, çok meydanda da uşaklar bekleyeceklär. Herbir evä dä, neredä dä bu baaşışlar gideceklär. Yaşasın sevinmelik hem dä kısmet o uşakların gözlerindä, angıları bu baaşışları kablederlär hem sevinerlär. Programamız ilerleer.